Australia ka feh Mirang nu than kan be aw kan kom aw kan kom aw ziang ruangah so nan nih mirang nauhak pawl hi an khawm kha le dai te da zi pahnih an to thei ka sut pan te ziang ah so nan nih mirang pawl mo hei tin nan fale thusim an lun ka ti mo kan nih cu ti tlawngkai ni khat sin tlawngkai ni nga tiang caan zir ti thil an ei re ron ei re ro i an energy kha a full tuk thlang ti nauhak kha cucu tlawngkai ni ruk hi tlawng an pi le Playing ground i feh ni kan ti i panchian ah kan fehpi i he tiah bawlung kan sitter i an ni ngai an eimi an bangmi an eimi hmuah kha a suak sal ti. Cu tikah tlawngkai ni ruk hi fale hrangah caan kan pek i nipi ni an khawm ding a si le kha nipi ni cu cangvai ding si lo kha maw ṭha te to ding ho kho nazi pahnih na to thei ke maw kan ti to thei ding an ti le kan khawmpi ti dai ti an to i nipi ni an bang i biakinn cu dai thei to nak ti an thei ti. Nan nih Laimi cu hna nan ṭuan i ni khat in ni nga tiang nan ṭuan i ni ruk ni khan ah nan fale hrangah caan nan pel lo i nau hak kha biak le nan khawmpi dai tein tabo nan ti a ngah lo a ngah lo pi nau hak hrang i har bik cu dai te to na cian ṭuan ai in dai te na zi pahnih to ther a har deuh na ruat lo pi nang cu. Cu ruangah i sim dan cia kha lo sim si cu. Nan nih Laimi fale pawl cun playing ground ah nan fehpi lo ruangah biakinn hi playing ground ah an ruat ti. An dawi re. An dawi ke cu dawi awk nak dang an nei lo.